Hello hawile vialte hna nan dam cio hna maw? Laikhal ka rak chuak ṭhan i tutan cu thil biapi ngaimi pakhat update tuah dingmi ka nei. Cu te cu update ka vun tuah ta lai. Cu cu zei dah si ti cun naitan kha Chinlung Media nih tlangau a kan sawm. Cu cu Chinlung Media nih tlangau a kan sawmmi chungah ka chimmi bia cheukhat pawl kha hawile a siaherh tukmi a lung a tang tukmi an um. Mah ruangah cun naitan Chinlung Media i tlang ka aumi chung i ka biachimmi cheukhat kha update ka rak tuah lai. Cucu zei dah si ti ahcun Ne Win chan in Laitlang ah Kawlram chungah thil tampi aa thlengnawngmi um i mah cucu chungah cun Chin Data in Chin Chin a ṭhu data in Pyine ah zapi level ah ṭhumh kan si ti ka chimmi um. Cu chungah cun Falam myo in Hakha myo ti bantuk tiin ka chimmi um. Kha kong he pehtlai in Falam myo in Hakha myo ka timi kha zapi thinlung ah Chin Pyine Myuro cu Falam ah a um i cucu Chin Pyine Myuro Falam i ummi cu Hakha an ṭhial tiah zapi nih an ruah ning si. Hi kong he pehtlai in a dik bak lomi si. Chin Pyine Myuro cu zeitik hmanh ah Falam a um bal lo i Hakha um pengmi si ko. Kha kong kha update ka tuah lai. Okay, mah zong hi zawn te ah bia kha a tlangpi le zapi fiannak i kan vun chim tikah khan zapi thinlung ah bia fiang te felfai te ṭha te te a ngaimi caah cun kha bantuk tete kha a um kho ṭheo. Zeiruangah ti cun keimah zong nih a tlangpi fiannak i ka vun chim tikah khan zapi kan ruahmi thil ah khan a tla tawn. Cucu zeiruang dah ti ahcun zeiruang dah felfai tein ka chim lo ti ahcun Naitan i Chinlung Media kan tlak aumi ah khan special speaker lawng te an si. Puite ah le a hmunhma bak ah dothlennak zong aa tel bakmi, ral a do bakmi, sipin ah chimrel lei zong aa za bakmi, kan herh bakmi tulio ah minthang bakmi kan herh bakmi si. Cun Saya Hung Ti le Sasanyi lei si dothlennak ah a hmunhma bak ah aa tel bak i chimrel lei zong aa vengmi, amah nih update a tuahmi kha zapi nih kan theih herhmi si. Cu pinah Vakok seli le mah ṭhiamṭhiam. Cu ruangah minthang bak aa za bakmi an si. Anmah hmurka kha theih zapi nih kan duh bakmi an si tikah kha bantuk special mi speaker pathum lak i bia ka vun chim ve tikah a tawifiannak la tlangpi kan chim lo ah khan cun caan kha a zoh deuh ve a hauh ruang amah ruang khan K3C zong ka chim bak lonak kha si. Ka chim duhmi cu zei si ti ahcun kha bantuk kan caan ruang tu ah khan felfai te ka chim lomi kha si. Hi kong he pehtlai in a theithiam theithiam lomi nih nan cun rak ka ngaithiam law. Falam miu kha Chinpi ne miu ruah si lonak kong tuanbia in ka rak chim lai i Zeiruang ah dah zapi nih Falam miu kha Chinpi nih miu ruah kan ruah ti cun Falam miu hi Chin Rifle pawl ṭat pawl i biatak te hmunhma ne ah an laknak che ko an laknak si ruangah hin pakhat a si. Amah belte Falam cu Khayan Khayan miu a si i zeiruang ah dah a hlei in Falam miu cu Chinpi nih miu ruah kan ruah ti cun Chin Rifle ṭat pawl kha biatak tein hmunhma ne ah an la i Mi hihi Chin Rifle ṭat pawl hi first, second, third ti ning a hnu ahcun company te hna kha an cheu le sei ṭat tiang zong kha a um i mi cucu Chin Rifle ṭat pawl cu thongkhat zukoi li ngai April thla zong ah khan company kha an cheu i company A cu Falam, B cu Lungbang, C cu Hakha hei ti bantuk khan si. Ma cucu rifle ṭat vialte cu a taktak ti ahcun Memiu te hna Mithila te hna khin tlaihmi si. Kawlram chung hin Liriat hlan ahcun dothlennak kha a zual tuk tikah Chin Rifle 1 2 3 in an um cun Kayin Rifle, Yakhain Rifle, Kachin Rifle, Gorkha ṭat hei ti bantuk kan ralkap le ral dohnak lawngte khan a khah tikah a hlei in Chin Pyine caah Chin Rifle pawl hi Falam ah cheko an lak tikah Chin Pyine vialte umkalnak khi Falam in control mi lawngte si. Kha tikah kha bantuk zung office cheukhat um tikah zapi nih Chin Pyine Myo kha Falam Myo ah kan ruah. Zeitik hmanh ah Falam Myo kha Chin Pyine Myo si lo mah kong kha ka fianter lai dok tiang na ngaih lawng ah fiang lai i. I Chin Rifle he pehtlai in ka chim ciami zong um. Hrang Ṭhio le Rangkun kong he pehtlai in Chin Pyine Myo theih taktak na duh cun mi hi rifle ṭat vialte hin rel i cun Chin Usi kong na rel chih cun Burma at Chimwut Data ṭai na rel chih ahcun a fiang hrimhrim lai. Hi hi kong hi cu upa deuhmi theihmi a si. Keimah zong nih a vui hnih thumpi ka relmi si. Chin Rifle he pehtlai in Chin Usi kong he pehtlai amah belte Falam myo in Hakha myo ah ka ti ve tikah khan bia kan chim ṭheo tikah hin zapi naitan ah ka chim bangin motor tasa accidentally in kan bia a luh tikah biafang hman kha accidentally in keimah pumpak zong nih kaa palhmi si. Amah belte mah zan i ka chimmi ah khan Chinpi ne Miuropi cu Falam in Hakha an ṭhial tiah ka chim bak lo. Falam in Falam in Hakha tiin a tlangpi in accidentally in ka chimmi si i Chinpi ne Myuro cu zeitik hmanh ah Falam mi a um lo. Chinpi ne Myuro hi khoika dah um ti cun Kawlram pumpi independent a ngah hlan ah Kawlram pumpi ah hin Chinmi le Shan State le Kachin le Karen hi a ṭhu data in kan si. British indirect rule a si. British nih direct bak in a dang tein a kan uk i a kan control mi si. I British nih Kawlrampi a ting caah cucu British cu Rangoon ah cheko an la i cucu Rangoon cun Shan State uknak zungchoh zong Rangoon ah um, Kachin, Kayin, Chin uknak zungchoh paoh kha Rangoon ah um. Cuticun Rangoon in British indirect rule in kan um i Chin Special Division zong cu Chin Special Division zungchoh zong cu Rangoon ah um. Chinpi ne i Myuro zungchoh office zong cu Rangoon ah um. Kan ti lai cu khattelei kan chim ahcun. Sihmanhsehlaw Ne Win chan in thil tampi aa thlengmi um i ka timi ah khan Ne Win chan in Ne Win nih nan ram cio ah va kiar cang u a ti hna tikah Chin U Si Yung cu Kalaymyo ah an chiah. Mah tikah Kalaymyo i a ummi Kawl pawl nih an duh lo, an complain duh lonak kan kuat ca an ṭial i Ne Win sinah. Mah tikah cun Chin U Si, Chinpi ne i Myuro Yungchohpi chiahnak ding kha an theih lo tikah kan kawl ne hrawng khin tlak dawh a si. Kha tikah Chin U Si i member a si vemi Mindat Vomthu Housing timi pa nih khan macucu Chin U Si zung cu Hakha si ko seh a ti tikah Tidim zong Falam zong an holh lo i macucu Chinpi ne i Myuro Yungchohpi cu Hakha um. Cu ruangah cun Chinpi ne Myuropi hi zeitik hmanh ah Falam zong a um bal lo. Beauty siah kut in Hakha bak a ummi si timi te kha a thar in update ka tuah. Hi kong he pehtlai in atu ka chim cang bantukin Burma Act, Chin Hill Regulation le Chin Rifle tat le Chin Usi kong na rel ahcun tampi zakhat a zakhat na fiang lai. Mah lio chan ah hin secretary hi Mangki ni uk a si ti si i Anmah Falam nih cun 1965 in Chinpi nih Myo cu Falam mi in Hakha an ṭhial an ti. Hi zong hi a dik lomi si. Amah belte a dikmi cu Chin Radio kong ah khan cun anmah Falam nih an i timi ning ahcun Chin Radio hi 1905 re February ni 15 in Laizo holh in kan chim an ti. Hi cu a dik ko. Sihmanhsehlaw Chin Pyine Myo cu zeitik hmanh ah Falam um bal lo Hakha ummi si ko. Amah belte zei ruangah dah Chin Pyine Myo Falam ah kan ruah ṭheo ti cun Khayan Yung a si pin ah hlan lio i dothlennak lio Chin Rifle ṭat pawl nih Laitlang control nak ca an hmanmi check-out laknak Chin Rifle zung pakhat a si ve ruang a si. Cucu Chin Rifle ṭat pawl Burma Rifle zong si hna seh, kha pawl ṭat pawl i yungcho cu Memiu te hna zong khan a si, a cheu cu cun a cheu cu Mithila te hna zong khan si. Hi kha pawl kha cu ka chim ah khan cun yungcho te hna kha cu ka vun palh ṭhan ve sual. Zei ruangah ti cun hi kong hi ka chim ciami zong kha um. Rifle kong he pehtlai in kha kong kha va zoh ṭhan a hauh caah khan a tlangpi tu in ka chim lai i thongkha zakua 70 kum li hrawng khan biatak te Ne Win chan aa thlen tikah kanmah cu British indirect rule a si bakmi kha a pi ne ah kan ṭum. I hi kong ten tlawmpal te chap chih ka duhmi cu Shan Federated le Karenni le Kachin le Chin cu Tawngtan data cu British indirect rule kan si. Map zong ka nei, video ka chiah belmi um. Zeitik min ah miphun dang he Kawl he zong aa cawhmi ukmi kan si lo, a dang tein sihmanhsehlaw Mirang nih Bucha Aung San kha independent kan in pek cang hna lai caah hi hna ṭawngṭan data i a luatlat cangmi hna kha an i tel hrimhrim lai. Amah belte anmah nih an i ngeihmi phungning te le sining tein cohlan an si lai. Anmah tein uknak le pennak vialte cu an policy le an law ning tein a kal lai natein independent nan la ṭi lai an rak ti hna ruangah Buchi Aung San nih a rak sawm hna ruangah independent kha rak lak ṭimi si. Hi kha dih hnu ah Ne Win chan in macucu kan level cu ṭhumh ṭhan kan sinak kong tu kha ka vun fianter duhmi si. A hlei in zeitik hmanh ah Chinpi ne Myo cu Falam a um bal lo. Zapi nih hi zawn te hin kan i ruah palh i a tlangpi in hmuh tawn deuh le theih tawn deuh a si tikah khan automatic ah khan Falam myo ah khan rak ruah peng a si. Cu ruangah cun bia kan chim tik zongah accidentally in kan bia khan a lan tawnmi cheukhat um kha ruang khan a si. Zeitik hmanh ah Chinpi ne Myo cu Falam ah si bal lo i Chin UC Kalaymyo ah an chiah an duh lo complain nak zapi theihmi si ko. Khakha tuanbia a zoh deuhmi nih cun theih khawhmi a si pinah tamain ah a khain ama in ummi si al awk ṭhami a si lo lengah i hlen awk a ṭhami zong si lo ti kha update tuah pah ka duh i hi kong he pehtlai in biatak te nangmah pumpak zong na zumh ve lo theih na duh cun Chin Hill Galatian Burma Art le Chin Rifle le Chin UC pawl kong kha na zoh ahcun fiang taktak in na hmuh ko lai. Atu i ka chimmi chungah Chin Rifle zongah khan first, second, third mah dih hnuah fourth pawl kha Burma an si mah dih hnu Lusei tat zong an um. Korkha tat te hna zong kha Chin Rifle kong he pehtlai in ka chim ciami um zeitluk in dah an biapit. Cun atu i ka chimmi British indirect rule chung i ummi Chin, Kachin, Karen, Shan State kong kha ka video dang ah um ṭhiamṭhiam ko. Cu ruangah cun tutan ah a donghnak bik i chim ka duhmi cu zeitik hmanh ah Chinpi ne Myo cu Falam ah a si bel lo, amah belte Khayan mi usi. Khayan zong hi hlan lio ahcun zei ruang dah khakha si ve ti cun Falam Khayan le Mindat Khayan lawng a rak si i a hnu deuh ah NLD chan hrawng ah ma si. Zapi nih kan vun theihmi kha si ko. I Khayan kha khati khan aa chap. I cu ruangah cun a hlei in Khayan kha Falam Khayan Mindat Khayan a si, Khayan Myo a si. Falam kha Falam Myo, Falam Khayan kha a si pin ah rifle tat pawl i chekauh laknak a si. Kha tikah khan Chinram chung i dothlennak vialte le mi auhnak le mi chawnhnak zung vialte kha Falam ah um ruangah khan khati khan Chinpi nih Myo kha Falam an ruahnak si. I me myo te hna khin Falam ah dawkaw rifle tat kha ti khin an i chuah an ke bak in rak kal si cu. Kha tikah Falam bak khan dothlennak kha yungchoh kan ti ve lai cu khakha rifle pawl nih an hman ve tikah khan zapi nih Chinpi nih Myo kha Falam ah kan ruahnak si timi te kha update tuah ka duh i rifle pawl Burma rifle pawl i yungchoh pawl kha theih na duh zongah ka chim ciami zong um. Burma rifle pawl kha va zoh hna law kha chungah khan tampi Chin League te hna zong kha Chin Det pawl zong kha na hmuh lai. Korkha tat hi Chin Det zong ah an i tel i hi kha kong kha ka chim ko na tein Chin Det tiang kha cu a phan lai lo. Hi Korkha tat zong kha ka chim belmi um. Hi ka lawm. Hi na ka theihthiam ca ka lawm. A hlei in hi kong ah Falam le Hakha timi pakhat mi um lo. Tuanbia le thil dik tu kha zapi nih kan hmuh khawh nakhnga ding ca khan update ka tuahmi si zungzal. Zeitik min ah ka bia chimmi ah siseh, ka lungput ah siseh, Falam Hakha um lo. Kan theih dingmi a biapimi tu cu mino zapi zong nih siseh, carel huaha lo in Falam miuh cu Chinpi nih miuh rua a si rua ti kan ruah i kan kalpi ah khan cun a dik lomi si. Fiang deuh te theih kan duh cun kanmah pumpak zong nih ca chungah tuanbia chungah zoh ve hna usih law cucu thil fiang bikmi si. I hlen khawh, i thawi khawhmi thil an si lo. Thil dik tu kha zapi nih update tuah khawh tu kha kan herhmi si timi kha ka vun chim duh si. Thank you for watching.